Azul, ansuf yes-wen ɣer srid. Aql-i d Ǧamal. Ǧamal, c'est un fan de la JSK, supporter de la JSK, yettabaɛ JSK deg mi tebda, ama ur tettfak ara. Nemlal-it-id ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-t-id-nesteqsi ɣef temlilit i d-yellan iḍelli, le MCO, i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, akked diɣenni timlilit i d-iteddun Vita Club, d acu ara ɣ-d-yini akked tafayt-ini. Azul a Ǧamal. Azul fell-awen, azul i les supporters la JSK, ama anda ma llan, ama di berra n tmurt, ama daxel n tmurt. Ala sslama-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, iḍelli tferḥeḍ imi terbeḥ? Wallah, ferḥeɣ imi nerbeḥ 1-0, mais c'est dommage à huis clos. Dommage à huis clos, mais maɛlic. Maɛlic, l'essentiel terbeḥ. Safi, seg six matchs-agi xedmen à huis clos. Ah oui, twalaḍ. Parce que la période d'aller, la période de la retard, lḥal mliḥ mliḥ. Jamais teḍra i la JSK am useggas-agi. Jamais teḍra akk, oui, je peux dire, de l'histoire. De l'histoire, donc neẓra ara amek, neẓra ara f acu tura. Ncallah la JSK ad d-tuɣal, la JSK akka, ncallah ad xemmen wigi yellan ɣef la JSK, wigi ixeddmen ɣef la JSK, ncallah ad xemmen ad kemmlen ar zdat kan. Nekkni ad ten-nɛawen s les supporters la JSK. Absolument. Ini-yi-d kan, le match Vita Club, amek i t-tettwaliḍ? Vita Club, wallah, zemreɣ ad d-nexdem, ncallah ad nexdem un bon résultat. Wallah, je suis confiant akken ad nexdem un bon résultat. Ilaq ad nerbeḥ dihin bac ad tqualifier. Wallah, nekkini d-nniɣ ttekkiɣ fell-asen ad xedmen un bon résultat, ncallah, les joueurs. Ncallah. Ad sferḥen les supporters anda ma llan la JSK. Ad sen-nini nekkni, ncallah, JSK qqin-aɣ toujours yid-m. Toujours qqin-aɣ akk la direction-agi. U ncallah ad d-rebḥen, ncallah ad sferḥen akk les supporters la JSK anda ma llan. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Tanemmirt-nwen. Merci beaucoup. Aql-aɣ d Ǧamal. Tanemmirt-nwen. Kul yiwen ad yawi. Vive la JSK. JSK. Voilà. Ttwalin-k-id sebɛa, dinna, tmanya. Tmanya, tettali. Merci. Voilà. Bye bye. Tanemmirt-nwen, ar tufat.